สำหรับพระเถรานุเถระที่ทางวัดได้กราบอาราธนามาเป็นสงฆ์เจริญพุทธมนต์ ก็มีหลวงพ่อพระครูประภัสสรนิรันดร์ เจ้าคณะตำบลแม่ปูคา เจ้าอาวาสวัดแม่ปูคาเหนือ เป็นประธานสงฆ์ ท่านพระครูภัทรบุญญโชติ เจ้าคณะตำบลสันกำแพง เจ้าอาวาสวัดศรีบุญเรือง ท่านพระอาจารย์สมุห์นิวัฒน์ กิตติสาโร เจ้าอาวาสวัดศรีประดิษฐ์ภาคาดอยสะเก็ด หลวงพ่อพระธิการนันท์ จิตตธรรมโม เจ้าอาวาสวัดปูคาใต้ หลวงพ่อพระครูถาวรอายุวัฒน์ เจ้าอาวาสวัดป่าสักน้อย หลวงพ่อติดภารกิจก็ได้ส่งตัวแทน ส่งพระอาจารย์วิทยามาเป็นตัวแทน ก็มีพระเจ้าพระสงฆ์ วัดโป่งบ่อเอื้อง วัดสิริมงคล แล้วก็แห่งสองวัดก็มีวัดสันกลางเหนือ พระครูสุธรกิจจาภิรมย์ แล้วก็พระครู แล้วก็พระครูวัดสันกลางใต้ วันนี้เพิ่นติดภารกิจจะได้เดินทางมาช่วงบ่าย Yathā vārivahā pūrā paripūrenti sāgaraṃ, evameva ito dinnaṃ petānaṃ upakappati. Icchitaṃ patthitaṃ tumhaṃ khippameva samijjhatu, sabbe pūrentu saṅkappā, cando paṇṇaraso yathā, maṇi jotiraso yathā. Sabbītiyo vivajjantu, sabbarogo vinassatu, mā te bhavatvantarāyo, sukhī dīghāyuko bhava. Abhivādanasīlissa niccaṃ vuḍḍhāpacāyino, cattāro dhammā vaḍḍhanti, āyu vaṇṇo sukhaṃ balaṃ. ตอนนี้ก็หลวงพ่อพระครูประภัสสรนิรันดร์ เจ้าคณะตำบลแม่ปูคา เจ้าอาวาสวัดแม่ปูคาเหนือ หลวงพ่อพระครูภัทรบุญญโชติ เจ้าคณะตำบลสันกำแพงได้เดินทางมาถึงแล้ว ตอนนี้เราก็จะเริ่มพิธีทางศาสนา ตัวนี้ประมาณว่าสองวัดเดี๋ยวคงจะตามมา ตอนนี้ก็ได้เวลา 10 โมงแล้ว ลำดับต่อไปจะเข้าสู่พิธีการทางศาสนาในงานบำเพ็ญ ในงานสรงน้ำพระธาตุประจำปี 2569 พระธาตุเจดีย์แปดเหลี่ยมของวัดสันกำแพง ตำบลแม่ปูคา อำเภอสันกำแพง จังหวัดเชียงใหม่ อันดับแรกนะ ขอเจริญพร พ่อกำนันทองยศ ยาของ กำนันตำบลแม่ปูคา ได้เป็นประธานจุดเทียนธูปบูชาพระรัตนตรัย ขอเจริญพร ขอเจริญพร นั้นได้ประเคนขันสมาทานเบญจศีลที่ท่านพ่อพระครูประธานสงฆ์ จะเป็นการจุดเทียนมงคลที่หน้าแท่นสัทธบริภัณฑ์จำนวนเจ็ดเล่ม ขอเจริญพรคณะศรัทธาที่มีรายชื่อรายนามดังต่อไปนี้ เล่มที่หนึ่ง ขอเจริญพรท่านจรุงเกียรติ ชัยสาวงศ์ นายกเทศมนตรีตำบลแม่ปูคา ขอเจริญพร เอาจากทั้งสองนั่นนะ สอง เทียนมงคลเล่มที่สอง ขอเจริญพรคุณโยมนรีรัตน์ วิโรจน์แดนไทย จากกรุงเทพมหานคร ขอเจริญพร จุดเทียนครับ เล่มต่อไปขอเจริญพรคุณโยมสรวี วิโรจน์แดนไทย จากกรุงเทพมหานคร เล่มขวามือสุด เล่มขวามือสุดนะโยมพี่นะ ขออนุโมทนากับคุณโยมนรีรัตน์กับคุณโยมสรวี วิโรจน์แดนไทย ได้ร่วมทำบุญส่งน้ำพระธาตุอีก 10,000 บาทนะ ขออนุโมทนา เทียนเล่มต่อไปขอเจริญพรท่านชัยณรงค์ ชัยสาร รองนายกเทศมนตรีตำบลแม่ปูคา ขอเจริญพร เทียนมงคลเล่มต่อไปขอเจริญพรแม่หลวงจิราพร แก้วฟอง แม่หลวงบ้านสามป่าแปด ขอเจริญพร เทียนมงคลเล่มต่อไปขอเจริญพรนายปักธงชัย นามแสง สารวัตรกำนันตำบลแม่ปูคา ขอเจริญพร และเทียนมงคลเล่มสุดท้าย เทียนมงคลเล่มสุดท้าย เล่มที่เจ็ด เจริญพร อดีตพ่อหลวงอุทัย แก้วฟอง อดีตผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ 2 บ้านสามป่าแปด ขอเจริญพร ลำดับต่อไปจะได้กล่าวคำบูชาดอกไม้ธูปเทียนไหว้พระโดยพร้อมเพรียงกัน Iminā sakkārena buddhaṃ abhipūjayāma. Iminā sakkārena dhammaṃ abhipūjayāma. Iminā sakkārena saṅghaṃ abhipūjayāma. Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā. Buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Svākkhāto bhagavatā dhammo. Dhammaṃ namassāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvaka ที่จะได้นำกล่าวคำสมาทานศีล ขอเจริญพร Mayaṃ bhante visuṃ visuṃ rakkhaṇatthāya tisaraṇena saha pañca sīlāni yācāma. Dutiyampi mayaṃ bhante visuṃ visuṃ rakkhaṇatthāya tisaraṇena saha pañca sīlāni yācāma. Tatiyampi mayaṃ bhante visuṃ visuṃ rakkhaṇatthāya tisaraṇena saha pañca sīlāni yācāma. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. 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 Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Pāṇātipātā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Pāṇātipātā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Adinnādānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Adinnādānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Kāmesu micchācārā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Kāmesu micchācārā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Musāvādā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Musāvādā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Surāmerayamajjapamādaṭṭhānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Surāmerayamajjapamādaṭṭhānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Imāni pañca sikkhāpadāni. Sīlena sugatiṃ yanti, sīlena bhogasampadā, sīlena nibbutiṃ yanti, tasmā sīlaṃ visodhaye. Vipattipaṭibāhāya sabbasampattisiddhiyā sabbadukkhavināsāya parittaṃ brūtha maṅgalaṃ. Vipattipaṭibāhāya sabbasampattisiddhiyā sabbabhayavināsāya parittaṃ brūtha maṅgalaṃ. Vipattipaṭibāhāya sabbasampattisiddhiyā sabbarogavināsāya parittaṃ brūtha maṅgalaṃ. varalakkhaṇo, Taṇhaṅkaro mahāvīro, Medhaṅkaro mahāyaso, Saraṇaṅkaro lokahito, Dīpaṅkaro jutindharo, Koṇḍañño janapāmokkho, Maṅgalo purisāsabho, Sumano sumano dhīro, Revato rativaḍḍhano, Sobhito guṇasampanno, Anomadassī januttamo, Varuṇo lokapajjoto, Nāḷāso varasārathī, Padumuttaro sattasāro, Sumedho aggapuggalo, Sujāto sabbalokaggo, Piyadassī narāsabho, Atthadassī kāruṇiko, Dhammadassī tamonudo, Siddhattho asamo loke, Tisso ca vadataṃ varo, Phusso ca varado buddho, Vipassī ca anūpamo, Siṅ bodhipallaṅke māravijayaṃ sabbaññutañāṇaṃ paṭivedhaṃ navalokuttaradhammeti sabbepi me buddhaguṇe āvajjitvā vesāliyā tīsu pākārantaresu tiyāmarattiṃ parittaṃ karonto āyasmā ānandatthero viya kāruññacittaṃ upaṭṭhapetvā koṭisatasahassesu cakkavāḷesu devatā yassāṇaṃ paṭiggaṇhanti yañca vesāliyā pure rogāmanussadubbhikkhasambhūtaṃ tividhabhayaṃ khippamantaradhāpesi parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Asevanā ca bālānaṃ paṇḍitānañca sevanā pūjā ca pūjanīyānaṃ etammaṅgalamuttamaṃ. Paṭirūpadesavāso ca pubbe ca katapuññatā attasammāpaṇidhi ca etammaṅgalamuttamaṃ. Bāhusaccañca sippañca vinayo ca susikkhito subhāsitā ca yā vācā etammaṅgalamuttamaṃ. Mātāpitu upaṭṭhānaṃ puttadārassa saṅgaho anākulā ca kammantā etammaṅgalamuttamaṃ. Dānañca dhammacariyā ca ñātakānañca saṅgaho anavajjāni kammāni etammaṅgalamuttamaṃ. Āratī viratī pāpā majjapānā ca saññamo appamādo ca dhammesu etammaṅgalamuttamaṃ. Gāravo ca nivāto ca santuṭṭhī ca kataññutā kālena dhammassavanaṃ etammaṅgalamuttamaṃ. Khantī ca sovacassatā samaṇānañca dassanaṃ kālena dhammasākacchā etammaṅgalamuttamaṃ. Tapo ca brahmacariyañca ariyasaccāna dassanaṃ nibbānasacchikiriyā ca etammaṅgalamuttamaṃ. Phuṭṭhassa lokadhammehi cittaṃ yassa na kampati asokaṃ virajaṃ khemaṃ etammaṅgalamuttamaṃ. Etādisāni katvāna sabbatthamaparājitā sabbattha sotthiṃ gacchanti taṃ tesaṃ maṅgalamuttamanti. Mahāmaṅgalasuttaṃ. Yaṅkiñci vittaṃ idha vā huraṃ vā saggesu vā yaṃ ratanaṃ paṇītaṃ na no samaṃ atthi tathāgatena idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Khayaṃ virāgaṃ amataṃ paṇītaṃ yadajjhagā sakyamunī samāhito na tena dhammena samatthi kiñci idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Yambuddhaseṭṭho parivaṇṇayī suciṃ samādhimānantarikaññamāhu samādhinā tena samo na vijjati idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Ye puggalā aṭṭha sataṃ pasatthā cattāri etāni yugāni honti te dakkhiṇeyyā sugatassa sāvakā etesu dinnāni mahapphalāni idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Ye suppayuttā manasā daḷhena nikkāmino gotamasāsanamhi te pattipattā amataṃ vigayha laddhā mudhā nibbutiṃ bhuñjamānā idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Khīṇaṃ purāṇaṃ navaṃ natthi sambhavaṃ virattacittāyatike bhavasmiṃ te khīṇabījā aviruḷhichandā nibbanti dhīrā yathāyampadīpo idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Mettañca sabbalokasmiṃ mānasaṃ bhāvaye aparimāṇaṃ uddhaṃ adho ca tiriyañca asambādhaṃ averaṃ asapattaṃ. Tiṭṭhañcaraṃ nisinno vā sayāno vā yāvatassa vigatamiddho etaṃ satiṃ adhiṭṭheyya brahmametaṃ vihāraṃ idhamāhu. Diṭṭhiñca anupagamma sīlavā pamāṇavantāni siriṃsapāni āyi vicchikā satapadī uṇṇānābhī sarabū mūsikā. Katā me rakkhā parittā paṭikkamantu bhūtāni. Sohaṃ namo bhagavato, namo sattannaṃ sammāsambuddhānaṃ. Itipi so bhagavā sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. Bāhuṃ sahassamabhinimmitasāvudhantaṃ ukkhittakhorāsasenamāraṃ dānādidhammavidhinā jitavā munindo tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Mārātirekam abhiyujjhitasabbarattiṃ ghorampanāḷavakamakkhamathaddhayakkhaṃ khantīsudantavidhinā jitavā munindo tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Nāḷāgiriṃ gajavaraṃ atimattabhūtaṃ dāvaggicakkamasanīva sudāruṇantaṃ mettambusekavidhinā jitavā munindo tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Dukkhitapaṭṭhātasuddhāruṇantaṃ dhāvantiyojanapathaṅgulimālavantaṃ iddhībhisaṅkhatamano jitavā munindo tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Katvāna kaṭṭhamudaraṃ iva gabbhinīyā ciñcāya duṭṭhavacanaṃ janakāyamajjhe santena somavidhinā jitavā munindo tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Saccaṃ vihāya matisaccakavādaketuṃ vādābhiropitamanaṃ atiandhabhūtaṃ paññāpadīpajalito jitavā munindo tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Nandopanandabhujagaṃ vibudhaṃ mahiddhiṃ puttena therabhujagena damāpayanto iddhūpadesavidhinā jitavā munindo tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Duggāhadiṭṭhibhujagena sudaṭṭhahatthaṃ brahmaṃ visuddhijutimiddhibakābhidhānaṃ tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Etāpi buddhajayamaṅgalaaṭṭhagāthā yo vācano dinadine sarate matandī hitvānanekavividhāni cupaddavāni mokkhaṃ sukhaṃ adhigameyya naro sapañño. Mahākāruṇiko nātho hitāya sabbapāṇinaṃ pūretvā pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. Jayanto bodhiyā mūle sakyānaṃ nandivaḍḍhano evaṃ tvaṃ vijayo hohi jayassu jayamaṅgale aparājitapallaṅke sīse paṭhavipokkhare abhiseke sabbabuddhānaṃ aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ sukhaṇo sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu. Kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī te padakkhiṇā katvāna labhantatthe padakkhiṇe. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ buddho me saraṇaṃ varaṃ etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ dhammo me saraṇaṃ varaṃ etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. Natthi bhavantu te. Hiriottappasampannā sukkadhammasamāhitā, santo sappurisā loke devadhammāti vuccare. Santi pakkhā santi pādā avañcanā, mātā pitā ca nikkhantā, jātaveda paṭikkama. Jayāsanāgatā buddhā jetvā māraṃ savāhanaṃ, catusaccāmatarasaṃ ye piviṃsu narāsabhā. Taṇhaṅkarādayo buddhā aṭṭhavīsati nāyakā, sabbe patiṭṭhitā mayhaṃ matthake te munissarā. Sīse mayhaṃ buddho dhammo dvilocane, saṅgho patiṭṭhito mayhaṃ ure sabbaguṇākaro. Hadaye me anuruddho sārīputto ca dakkhiṇe, koṇḍañño piṭṭhibhāgasmiṃ moggallāno ca vāmake. Dakkhiṇe savane mayhaṃ āsuṃ ānandarāhulā, kassapo ca mahānāmo ubhāsuṃ vāmasotake. Kesante piṭṭhibhāgasmiṃ suriyo va pabhaṅkaro, nisinno sirisampanno sobhito munipuṅgavo. Kumārakassapo thero mahesī cittavādako, so mayhaṃ vadane niccaṃ patiṭṭhāsi guṇākaro. Puṇṇo aṅgulimālo ca upālī nandasīvalī, ime pañca mahātherā nalāṭe tilakā mama. Sesāsīti mahātherā jitavantā jinorasā, jalantā sīlatejena aṅgamaṅgesu saṇṭhitā. Ratanaṃ purato āsi dakkhiṇe mettasuttakaṃ, dhajaggaṃ pacchato āsi vāme aṅgulimālakaṃ. Khandhamoraparittañca āṭānāṭiyasuttakaṃ, ākāse chadanaṃ āsi sesā pākārasaṇṭhitā. Jinānābalasaṃyutte dhammapākāralaṅkate, vasato me sakiccena sambuddhapañjare. Vātapittādisañjātā bāhirajjhattupaddavā, asesaṃ vinayaṃ yantu anantaguṇatejasā. Jinapañjaramajjhamhi taṃ mahītale sadā pālentu maṃ sabbe te mahāpurisāsabhā. Iccevamekato rakkho surakkho, buddhānubhāvena jitupaddavo, bhāvena jitārisaṅgho, saṅghānubhāvena jitantarāyo, carāmi dhammānubhāvapālito. Te jayamaṅgalapattā niṭṭhitā. Atthi uṇhissavijayo dhammo loke anuttaro, sabbasattahitatthāya taṃ tvaṃ gaṇhāhi devate. Parivajje rājadaṇḍe byagghe nāge vise bhūte akālamaraṇena ca, sabbasmā maraṇā mutto ṭhapetvā kālamāritaṃ. Tasseva ānubhāvena hotu devo sukhī sadā. Suddhasīlaṃ dhammaṃsucaritaṃ care, tasseva ānubhāvena hotu devo sukhī sadā. Niṭṭhitaṃ cintitaṃ pūjā dhāraṇaṃ vācanaṃ garuṃ, paresanadesanaṃ sutvā tassa āyu pavaḍḍhatīti. Sakkatvā buddharatanaṃ osathaṃ uttamaṃ varaṃ, hitaṃ devamanussānaṃ sotthinā nassantupaddavā sabbe dukkhā vūpasamentu te. Sakkatvā dhammaratanaṃ osathaṃ uttamaṃ varaṃ, pariḷāhūpasamanaṃ dhammatejena sotthinā nassantupaddavā sabbe bhayā vūpasamentu te. Sakkatvā saṅgharatanaṃ osathaṃ uttamaṃ varaṃ, āhuneyyaṃ pāhuneyyaṃ sotthinā nassantupaddavā sabbe rogā vūpasamentu te. Bhesajjaṃ devamanussānaṃ kaṭukapiṭṭhakā rasaṃ, abhilālavanañceva sabbabhayāti vinassantu. Ekadvitikasupañca pāṇinaṃ yāva dukkhā vinassantu, jīvitadānaṃ dadantu te. Jīvitadānaṃ dadantassa āyu vaṇṇaṃ jīvitadānānubhāvena hotu devo sukhī sadā. Jīvitadānañca yo datvā osathaṃ uttamaṃ varaṃ, sarīradukkhā nassanti bhesajjaṃ dānaṃ uttamaṃ. Tasmā kareyya kalyāṇaṃ sampādāyatha puññāni paralokasmiṃ patiṭṭhā hoti pāṇinā. Iminā jīvitadānena bhavissati dīghāyukā sadā hotu sukhitā hotu sabbadā. Yo so dadāti sakkaccaṃ sīlaṃ tādisu nānādānaṃ varaṃ datvā jīvitadānaṃ mahapphalaṃ evammahiddhikā esā yadidaṃ puññasampadā tasmā dhīrā patiṭṭhā katapuññatanti. Atthi uṇhissavijayo niṭṭhito. Siridhitimatitejojayasiddhimahiddhi mahāguṇāparimitapuññādhikārassa sabbantarāyanivāraṇasamatthassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa dvattiṃsamahāpurisalakkhaṇānubhāvena asītyānubyañjanānubhāvena anuttarasadhammaṅgalānu Sabbaṇṇarasyānubhāvena ketumālānubhāvena dasapāramitānubhāvena dasaupapāramitānubhāvena dasaparamatthapāramitānubhāvena sīlasamādhipaññānubhāvena buddhānubhāvena dhammānubhāvena saṅghānubhāvena tejānubhāvena iddhānubhāvena balānubhāvena ñeyyadhammānubhāvena caturāsītisahassadhammakkhandhānubhāvena navalokuttaradhammā aṭṭhaṅgikamaggānubhāvena aṭṭhasamāpattiyānubhāvena chaḷabhiññānubhāvena catusaccañāṇānubhāvena dasabalañāṇānubhāvena sabbaññutañāṇānubhāvena mettākaruṇāmuditāupekkhānubhāvena sabbaparittānubhāvena ratanattayasaraṇānubhāvena tuyhaṃ sabbarogasokupaddavadukkhadomanassupāyāsā vinassantu sabbaantarāyāpi vinassantu sabbasaṅkappā tuyhaṃ samijjhantu dīghāyukā tuyhaṃ hotu satavassajīvena samaṅgiko hotu sabbadā. Atha sabbasamuddā ārakkhakā devatā sadā tumhe anurakkhantu. Dukkhappattā ca niddukkhā bhayappattā ca nibbhayā sokappattā ca nissokā hontu sabbepi pāṇino. Sambhataṃ puññasampadaṃ sabbe devānumodantu sabbasampattisiddhiyā. Dānaṃ dadantu saddhāya sīlaṃ rakkhantu sabbadā bhāvanābhiratā hontu. Tathāgatā sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sukho buddhānaṃ uppanno sukhā sukhā saṅghassa sāmaggī samaggānaṃ tapo sukho. Khattiyo seṭṭho janetasmiṃ ye gottapaṭisārino vijjācaraṇasampanno brāhmaṇo seṭṭho vā kappati ādittyo rattiṃ ābhāti candimā sannaddho khattiyo tapati jhāyī tapati brāhmaṇo atha sabbamahorattaṃ tapati tejasā. Ārogyamaparamā lābhā santuṭṭhi paramaṃ dhanaṃ vissāsaparamā ñāti nibbānamaparamaṃ sukhaṃ. สาธุ พระเจ้าพระสงฆ์ได้สวดเจริญพุทธมนต์ ชัยมงคลคาถา เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ในช่วงเช้า ท่านพ่ออาจารย์ได้สุมาขอทานเวลาไปก่อนแล้ว เพื่อให้เวลานั้นกระชับขึ้นนะครับ ต่อไปเราจะได้กล่าวตั้งนะโมพร้อมกันสามจบ ได้กล่าวคำถวายจตุปัจจัยไทยธรรมด้วยพร้อมเพรียงกัน Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Imāni mayaṃ bhante bhattāni saparivārāni bhikkhusaṅghassa oṇojayāma. Sādhu no bhante bhikkhusaṅgho imāni bhattāni saparivārāni paṭiggaṇhātu amhākaṃ dīgharattaṃ hitāya sukhāya. ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย ภัตตาหาร พร้อมกับของบริวารทั้งหลายเหล่านี้ แด่พระภิกษุสงฆ์ ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับ ภัตตาหาร พร้อมกับของบริวารทั้งหลายเหล่านี้ ของข้าพเจ้าทั้งหลาย เพื่อประโยชน์ เพื่อความสุข ความเจริญ แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย ตลอดสิ้นกาลนานเทอญ หนึ่ง ท่านพระครู พระสรณีราช เจ้าคณะตำบลแม่ภูคา ขอเจริญพร คุณหลวงอุทัย แก้วพรหม ได้เป็นตัวแทนของท่าน สจ.นักกีฬา พวกตรง สมาชิกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่ เขต 2 สันกำแพง เนื่องจากท่าน สจ.มีภารกิจ ได้มอบหมายให้ท่านคุณหลวงได้เป็นตัวแทน พระสงฆ์รูปที่สองที่ท่านพระครู เอาเลย เอาเลย เคนเลย ขอเจริญพร แม่อภัย แก้วกี ได้เข้ามาประเคนที่ท่านพระครูภัทรปุญญโชติ พระสงฆ์รูปที่สามที่ท่านพระอาจารย์สมุ วิวัฒน์ กิตติสโร เจริญพร สม.สมาน เดชบุญนาค ได้เข้ามาประเคนจตุปัจจัยไทยทาน พระสงฆ์รูปที่สี่ เจริญพร คุณโยมนริรัตน์ วิโรจน์แดนไทย จากกรุงเทพมหานคร พระสงฆ์รูปที่ห้า เจริญพร คุณโยมสรวี วิโรจน์แดนไทย จากกรุงเทพมหานคร ได้เข้าประเคนพระสงฆ์ ไหนหมด รูปถัดไป ทีละคนละคน เจริญพรคุณโยมนะ ต่อกันเลย ประกาศต่อ โอเค พระสงฆ์รูปถัดไป เจริญพร แม่ศรีไพร ตาแสงน้อย ได้เข้าประเคน รูปถัดไป เจริญพร ปอณรงค์ สิงห์เพชร เจริญพร พ่อมนัส คำซุย มาก่อน พ่อมนัส คำซุย ถ้าผมมาก็ขอตัวแทน เจริญพร ท่านรองกฤษ จุมพัฒน์ รองนายกเทศมนตรี เทศบาลตำบลแม่ภูคา เจริญพร คุณพิษณุ นวลสมิทธิ์ ได้เข้าประเคนสังเทศน์ สุดท้ายนี้ขอนิมนต์ผู้หญิงมาพนอนในประเคนขับแทนวัดสัจจังเหนือนั่นเลย คุณพิษณุ นวลสมิทธิ์ เตรียมกระดาษ เตรียมกระดาษสังเทศน์มาเด้อ อันสังฆทาน สังฆทานที่เป็นนั่นน่ะ บ่ใช่เดี๋ยวนะ ที่เป็นน้ำยาปรับผ้านุ่มนั่นน่ะ เดี๋ยวมีให้ชุดหนึ่ง เอาไปเลย มันได้เลย เข้าประเคนจตุปัจจัยไทยทานชุดที่สอง ประเคนที่น้ำยาปรับผ้านุ่มนะ ขอเจริญพรคุณโยมสามาน หมอนมั่น ที่ท่านพระครูประภัสสรนิรันดร์ ผู้ช่วยอธิวัฒน์ พงษ์พัฒระวรกิจ รูปถัดไป ผู้ช่วยอรไทย กาปัน รูปถัดไป แม่ศรีรัตน์ แสงประการ รูปถัดไป นายช่างพยูน มโนคำ รูปถัดไป ท่านบอกมาขอตัวแทน ผู้ช่วยรัชนก สวนคำ รูปถัดไป พ่อบุญธรรม มิ่งรักชัย รูปถัดไป คุณไตรภพ แก้วมูล รูปถัดไป ประเคนที่น้ำยาปรับผ้านุ่ม ท่านสภาสมาดูจะได้ ครับ ที่ท่าน ประเคนเสร็จลุกเลย ท่านสาธุนะ เจริญพร สท.จรัญญา ประเสริฐ ประเคนรูปถัดไป เจริญพร สท.สุริยา แสงสิน รูปถัดไป เจริญพร เจริญพร พ่อหลวงสันตะลง พ่อหลวงบ้านหมู่ที่ 7 ขออภัยนะครับ ขาดไปได้ นามสกุลเกิดจากไม่ได้ ขออภัยด้วยนะ ถ้าครบแล้วมาทางด้านหน้าเลย มาทางฝั่งนี้ พระสงฆ์ฝั่งนี้ นรงค์ทรัพย์ เอาสมมาเนี่ย พ่อหลวงนรงค์ทรัพย์ ทรัพย์นรงค์ก็งามเหมือนกันเนาะ เจริญพร พ่อกำนัน ทองยศ แม่กอง เจริญพร พ่อหลวงณัฐพล มือ เหลือง หลวงบ้านหมู่ 1 เจริญพร พ่อหลวงลูกเพชร มโนคำ พ่อหลวงบ้านน้ำน้อย เจริญพร แม่หลวงอ้อ แขกประจำตำบล เจริญพร เจริญพร พ่อหลวงสายัน พ่อหลวงบ้านหมู่ 6 นามสกุลอย่าลืมเด้อ สมมาเด้อ เป็นไงบ้างที่เจตนาออกในใจบ้าง อาจจะสื่อก็ได้บุญ ขอเจริญพร สภาวะ สภาวะ เจริญพร เอก คำพิธา ที่พอใจ สภาวะ ชัยพร สภาวะ ไม่ มาห้องผมจำชื่อคนถึงไม่หรอก โอเค จตุปัจจัยไทยนะครับ เป็นไหว้ก็ผมขอกราบอาราธนาหลวงพ่อพระครูมหาสรนิรันดร์ ได้กล่าวสัมโมทนียคาถา แล้วก็ขอเป็นลำดับสุดท้ายครับผม ถวายความเคารพท่านพระครูภัทรบุญญโชติ เจ้าคณะตำบลสันกำแพง พร้อมทั้งครูบาอาจารย์พระเจ้าพระสงฆ์เถรานุเถระทุกรูป เจริญพร ญาติโยมพ่อแม่พี่น้องศรัทธาทั้งหลาย มีท่านนายก มีพ่อกำนัน ท่าน สท ท่านชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้าน ศรัทธาแม่พี่น้องบ้านสันกำแพง และของใกล้เคียงทุกท่าน เช้าวันนี้ทางท่านอาจารย์เจ้าอาวาส พร้อมทั้งพระเจ้าพระสงฆ์ คณะศรัทธาผู้ใหญ่บ้าน คณะกรรมการวัดวาอารามของเรา ได้กราบนิมนต์พระเจ้าพระสงฆ์ ได้มาร่วมในการทำบุญประเพณีส่งน้ำพระธาตุเจดีย์ของวัดสันกำแพงบ้านเฮานี้ ก็พระธาตุเจดีย์องค์นี้ก็ถือว่าเป็นพระธาตุเจดีย์ที่เป็นหนึ่งเดียวในสันกำแพงก็ว่าได้ ในโซนของทางเพ เพราะว่าพระธาตุเจดีย์องค์นี้ เมื่อสมัยครูบาท่านเพิ่นได้ก่อสร้างพร้อมกับลูกศิษย์ลูกหาไว้นั้นก็คงเป็นลักษณะแปลกกับเพิ่น ก็คือเป็นเจดีย์แผ่นเดียว แล้วก็ด้านในสามารถที่จะเดินเข้าได้ สามารถ ก็สามารถที่จะเดินเข้าได้ ก็น่าจะมีอายุราวๆ สัก บ่ต่ำกว่า 50 ปี ประมาณนั้น โดยประมาณ 50 ปี เพราะฉะนั้นก็ ทางเจ้าอาวาสแต่ละองค์แต่ละรูปที่ได้มาดำเนินการพัฒนาดูแลวัดวาอารามก็ หลังจากที่เพิ่นมีการเฉลิมฉลองพระธาตุเจดีย์ไว้หลวงไปแล้ว ประจำปีทุกปีเพิ่นก็จะจัดงานส่งน้ำพระธาตุใหญ่พร้อมน้อยพร้อมมาแล้วแต่ ก็เป็นการระลึกนึกถึงองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระธรรม พระสงฆ์ ในพระรัตนตรัยทั้งสามประการ พระเจ้าจะนั้นระลึกถึงครูบาอาจารย์ ศรัทธาญาติโยมคนเฒ่าคนแก่ที่เพิ่นได้ร่วมกันก่อสร้างสร้างแปลงล้มหายตายจากไป ก็ถือว่าเป็นการสร้างกุศล คือกับผู้เป็นบรรพชนที่ได้ก่อสร้างสร้างแปลงวัดวาอาราม แล้วก็เป็นการสร้างกุศลให้กับศรัทธาญาติโยมพ่อแม่พี่น้องประจำหมู่บ้านด้วย แล้วก็ทุกๆ ปีทางคณะสงฆ์ตำบลแม่ปูคา จัดงานส่งน้ำพระธาตุแต่ละวัดแต่ละวาในตำบลแม่ปูคา หกวัดนั้นก็ได้รับการสนับสนุนงบประมาณในการที่จะจัดกิจกรรม เพื่อสืบทอดประเพณีวัฒนธรรมของชุมชน ได้รับเงินอุดหนุนวัดละประมาณ 5,000 บาท ในการดำเนินกิจกรรมนี้ ในส่วนนี้ทางอาตมาภาพในฐานะเจ้าคณะตำบลขออนุโมทนากับทางคณะผู้บริหาร ท่าน สท ที่ได้สนับสนุนงบประมาณ ผ่านสภาวัฒนธรรม อันมีท่านผู้กำกับ แล้วก็คนหมู่บ้านที่เป็นคณะกรรมการพิจารณาเสนอโครงการนี้เข้าไป ະນັ້ນໃນເຊົ້າວັນນີ້ ພະເຈົ້າພະສົງໄດ້ຈະເລີນພະພຸດທະມົນ ສາທະຍາຍພະປະລິດຂອງສົມເດັດພະສຳມາສຳພຸດທະເຈົ້າ ເພື່ອເປັນບາລະມີ ເປັນເກາະແກ້ວຂ່າຍຄຳ ປົກປ້ອງຄຸ້ມຄອງວັດວາອາຮາມ ສັດທາຍາດໂຍມແມ່ພີ່ນ້ອງທຸກທ່ານທຸກຄົນທີ່ຕັ້ງອົກຕັ້ງໃຈມາ ໄດ້ຮັບຜົນພະລາອານິສົງໃນບຸນນີ້ເໝືອນກັນທຸກທ່ານທຸກຄົນ. ຂໍອຳນວຍພອນກັບສັດທາຍາດໂຍມ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ທ່ານອາຈານເຈົ້າວັດ ພະເຈົ້າພະສົງ ວັດວາອາຮາມຂອງເຮົານັ້ນ ມີຄວາມວຸດທິຈຳເລີນຮຸ່ງເຮືອງ ມີອາຍຸໝັ້ນຂວັນຍືນເໝືອນກັນທຸກທ່ານທຸກຄົນ. ລຳດັບຕໍ່ໄປ ກໍຕັ້ງອົກຕັ້ງໃຈກວດນ້ຳຮັບພອນ. Yathā vārivahā pūrā paripūrenti sāgaraṃ, evameva ito dinnaṃ petānaṃ upakappati. Icchitaṃ patthitaṃ tumhaṃ khippameva samijjhatu, sabbe pūrentu saṅkappā, cando paṇṇaraso yathā, maṇi jotiraso yathā. Vivajjantu, sabbarogo vinassatu, mā te bhavatvantarāyo, dīghāyuko bhava. Sabbītiyo vivajjantu, sabbarogo vinassatu, mā te bhavatvantarāyo, sukhī dīghāyuko bhava. Sabbītiyo vivajjantu, sabbarogo vinassatu, mā te bhavatvantarāyo, sukhī dīghāyuko bhava. Abhivādanasīlissa niccaṃ vuḍḍhāpacāyino, cattāro dhammā vaḍḍhanti, āyu vaṇṇo sukhaṃ balaṃ. Āyuvaḍḍhako dhanavaḍḍhako sirivaḍḍhako yasavaḍḍhako balavaḍḍhako vaṇṇavaḍḍhako sukhavaḍḍhako hotu sabbadā. Dukkharogabhayā verā sokā sattu cupaddavā, anekā antarāyāpi vinassantu ca tejasā. Jayasiddhi dhanaṃ lābhaṃ sotthi bhāgyaṃ sukhaṃ balaṃ, siri āyu ca vaṇṇo ca bhogaṃ vuḍḍhī ca yasavā, satavassā ca āyū ca jīvasiddhī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbabuddhānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbadhammānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbasaṅghānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Sādhu. Idaṃ dānakammaṃ nibbānapaccayo hotu no niccaṃ. Idaṃ sīlakammaṃ nibbānapaccayo hotu no niccaṃ. Idaṃ bhāvanākammaṃ nibbānapaccayo hotu no niccaṃ. Yaṅkiñci kusalaṃ katabbaṃ kammaṃ sabbehi katehi kataṃ puññaṃ no antu suṇantu bhonto ye devā asmiṃ ṭhāne adhigatā dīghāyukā sadā hontu sabbasattānaṃ sukhī naṃ pariharantu. Mātā pitā sukhitā hontu dukkhā pamuccantu. Sabbe ñātakā sukhitā hontu pamuccantu. Sabbe aññātakā sukhitā hontu pamuccantu. Sabbe pisā sabbe yakkhā sabbe petā sukhitā hontu, pamuñcantu. Sabbe nakkhattā sukhitā hontu, dukkhā pamuñcantu. Sabbe devā sukhitā hontu, pamuñcantu. Sabbe ācariyupajjhāyā sukhitā hontu, pamuñcantu. Sabbasampattīnaṃ samijjhantu vo. Vandāmi buddhaṃ sabbaṃ me dosaṃ khamatha me bhante. Vandāmi dhammaṃ dosaṃ khamatha me bhante. Vandāmi saṅghaṃ sabbaṃ me dosaṃ khamatha me bhante. Vandāmi garuupajjhāyācariye dosaṃ khamatha me bhante. Vandāmi kammaṭṭhānaṃ sabbaṃ me dosaṃ khamatha me. Vandāmi ārāme baddhasīmāyaṃ sabbaṃ me dosaṃ khamatha bhante. Vandāmi cetiyaṃ sabbaṃ sabbaṭṭhānesu patiṭṭhitā sarīradhātu mahābodhiṃ buddharūpaṃ sakalaṃ sadā nāgaloke devaloke brahmaloke jambudīpe laṅkādīpe sarīradhātuyo kesādhātuyo arahantadhātuyo cetiyaṃ gandhakuṭiṃ caturāsītisahasse dhammakkhandhe sabbesaṃ pādacetiyaṃ ahaṃ vandāmi sabbaso. ต่อไปหันหน้าไปทางพ่อเจ้าคณะตำบลกุลา ทางพระครูประภาสสรวิทย์ เราจะได้ปัจจัยมาขอขมาหลวงพ่อกันนะ Vandāmi bhante, sabbaṃ aparādhaṃ khamatha me bhante, mayā kataṃ puññaṃ sāminā anumoditabbaṃ, sāminā kataṃ puññaṃ mayhaṃ dātabbaṃ, sādhu sādhu anumodāmi. ขอ Āyu vaṇṇo sukhaṃ balaṃ. Sādhu. ท่านเจ้าอาวาส หมด ใครมายกบาตร อยากนะ อ้าว อยู่ดีมีลูกก่อน ลูก Jayanto bodhiyā mūle sakyānaṃ nandivaḍḍhano, evaṃ tvaṃ vijayo hohi jayassu jayamaṅgale, aparājitapallaṅke sīse paṭhavipokkhare abhiseke sabbabuddhānaṃ aggappatto pamodati. Sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ sukhaṇo sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu, padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ, padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī te padakkhiṇā, padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe. สำหรับพิธีการเจริญพุทธมนต์ตลอดถึงถวายจตุปัจจัยไทยทานในงานสรงน้ำพระธาตุของวัดสันกำแพง ตำบลแม่กุลา สำเร็จเสร็จสิ้นโดยดี ทางอาตมาภาพในนามผู้เจ้าหลวงก็ขออนุโมทนาขอบคุณกับศรัทธาญาติโยมทุกคนทุกท่าน ตลอดถึงโยมที่มาจากกรุงเทพมหานคร โยมพี่ฝน โยมพี่อี ขอเจริญพร ขอบคุณตลอดถึงท่านนายก ท่าน พ่อกำนัน ท่าน สท คณะกรรมการ ผู้นำหมู่บ้าน ผู้นำชุมชน ประธานแม่บ้านทุกหมู่ ตลอดถึงคนหมู่บ้านทุกหมู่ คณะศรัทธาที่ได้รับเป็นเจ้าภาพโรงทานภัตตาหารพระเจ้าพระสงฆ์ ก็อนุโมทนาขอบคุณ โยมไตรภพ โยมรัตนาพร บ้านน้ำตองได้รับเป็นเจ้าภาพภัตตาหารพระเจ้าพระสงฆ์ หลังจากพระสงฆ์สรงน้ำเสร็จ พระอาจารย์โยมก็ไปสรงน้ำพระธาตุ สรงน้ำพระธาตุเสร็จแล้วก็เดี๋ยวเจริญพรไปรับประทานอาหารที่วัดที่ โอ้ย คนแจกคนเล่ามาเลย จนนั่นนี่ เอากำพึก พึกแห้งๆ พึกขึ้นบน กองหญ้าให้เปิ้นน่ะกะ เกี่ยวหญ้าให้เปิ้นน่ะกะ โอ้ย จะส่งเขาหมด มาเกี่ยวหญ้าให้เปิ้นน่ะกะ โอ้ ไม่ใช่อัน มันกินหญ้านักก็แตกก็แตก มันแตก เจล่ามันแบบเพราะผมอยากจะโจ๊กเขาดีมันน่ะ โจ๊กเขาดีงัว นิมนต์เรียนพระคุณเจ้านะครับ ที่มาฉัน เจ้าพระสงฆ์ ท่านนิสิต มจร เด้อ ที่มาฉัน นิมนต์มาฉัน เอาหม้อมาให้แล้วนะ เตรียมตัวแล้ว ถ้าบอกมีลมมีฝนแล้ว โอ้ รองเท้าไปไหน ว่ากันไปขึ้นเลยอะ ไปเข้าห้องน้ำเนี่ย ตักแล้วก็ราดเลยครับ อันนี้จะบดตะเกากันนะ เนาะ จะถ่ายรูปมือ อ่ะ อันนี้ปิดกล้อง เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเจ้าของอยู่ที่นี่ อยู่ตรงเคาน์เตอร์ข้างล่าง รีเซพชันนะคะ ไปถามหาเบอร์ห้อง 23A อะค่ะ จีด้า เอกสารอยู่ที่นั่นเป็นเดือนแล้ว แต่ลูกค้าลืมไปเซ็นตลอดอะค่ะ แต่เตือนเขาแล้ว เดี๋ยวเขาจะกลับวันเซ็นวันที่ 4 ก็ให้เจ้าของเซ็นเสร็จแล้วก็ไว้ที่เดิมอะค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ เปียกน้ำสิ แล้วก็ค่อยใส่ถุงเท้ากลับเข้าไป ขอโทษค่ะ ขอโทษค่ะ เอาเลยครับ ไปส่งน้ำก่อน เดี๋ยวค่อยเอาทิชชู่เช็ด ว่าหนังก็แตกนะ ไหนอะ เจ้าอาวาสแซ่บไปเลย เดินไปบ้านแจ็คติ๊บเหมือนกัน เปิดเป็นลูก หลับคืนเข้าไปบ้านเจ้ามือคนเดียว กลับก่อนดีกว่า แรง แรงมือไม่ดี ทิชชู่เช็ดก่อน นี่ไง สาด อ๋อ สาดไม่เป็น สาดไม่ถึงพระ มุมนี้หน่อย มามุมนี้หน่อยกะ เนี่ย ขอมุมนี้ก่อน น่าจะได้ เออ นี่กันนะ โอเค เจริญพรโยมพี่ที่ศาลานั้นน่ะ รับประทานอาหารที่ศาลากับท่านนายกเขา เดี๋ยวยังไม่กลับเนาะ เดี๋ยวอยู่คุยกันก็ได้เนาะ เดี๋ยวอยู่ได้ถึงบ่ายโมง โอเคได้ ขึ้นเครื่องกี่โมง